Di sebuah asrama tua yang terpencil, berdiri misterius sebuah lorong yang memanjang menuju kamar terakhir, kamar yang telah ditutup rapat sejak tahun 1998. Para penghuni yang baru datang sering mendengar bisikan aneh dan merasakan tatapan dingin dari ujung lorong tersebut. Mereka mengaitkan lorong ini dengan berbagai cerita seram yang beredar di kalangan penghuni lama. Malam itu, suasana lebih sunyi dari biasanya. Angin dingin menyusup melalui celah jendela yang retak, membawa serta harum tanah basah dan daun kering. Di balik ketenangan yang menyesakkan, terdengar suara ketukan pelan dari arah kamar yang terkunci. Seorang penghuni baru, Rina, yang penasaran dan memiliki jiwa petualang, memutuskan untuk menyelidiki lebih jauh. Dibekali senter dan keberanian yang tertanam dalam, Rina melangkah pelan menuju lorong tersebut. Setiap langkah yang diambil terdengar jelas, menggema di udara yang lembab. Ketika ia semakin dekat, ia merasakan suhu udara terasa lebih dingin dan kehadiran yang tak terlihat. Setibanya di depan pintu kamar yang tertutup, Rina mencoba membuka pintu tersebut. Anehnya, meski tampak seperti sudah dikunci selama bertahun-tahun, pintu itu terbuka dengan mudah, memperlihatkan ruangan yang gelap dan berdebu. Cahaya senter menelusuri dinding, mengungkap gambar-gambar yang tergurat di permukaannya, wajah-wajah mengerikan yang seolah bergerak dalam kedipan mata. Di salah satu sudut, terdapat sebuah meja dengan buku harian tua yang tergeletak terbuka. Rina meraih buku tersebut dan mulai membaca. Saat Rina menyelesaikan membacanya, ia merasakan keberadaan seseorang di belakangnya. Ketika berbalik, ia melihat sesosok wanita dengan wajah pucat dan mata kosong. Itu adalah Mira. Di tengah malam pekat, kos nomor 13 yang terletak di pinggiran kota berdiri angkuh dengan atap retaknya. Meskipun sudah lama ditinggalkan, kotak suratnya masih penuh dengan surat-surat yang tak pernah diambil. Para tetangga sudah lama berhenti memperhatikan karena suara-suara aneh yang selalu terdengar dari dalam. Malam itu, Lia, seorang mahasiswa baru, dengan semangat memasuki kos tersebut. Ia tak percaya dengan cerita-cerita horor yang beredar, bahkan ia menertawakan ketakutan teman-temannya. "Takkan ada hantu yang bisa mengusirku," gumamnya sambil mengunci pintu. Awalnya, tidak banyak yang terjadi. Tapi menjelang tengah malam, angin dingin yang tak biasa menelusup masuk ke dalam kamar. Langkah-langkah kaki terdengar dari lorong, meski Lia tahu bahwa ia penghuni satu-satunya di lantai itu. Dengan rasa penasaran, ia membuka pintu kamar dan perlahan melangkah menuju lorong. Lampu lorong berkedip-kedip membuat bayangan bergerak seolah hidup. Tiba-tiba, dia merasa ada sesuatu yang menatap dari balik kegelapan. Lia segera kembali ke kamarnya, menutup pintu, dan menyelimuti dirinya dengan selimut. Ia berusaha meyakinkan bahwa semua itu hanya imajinasinya. Tapi suara desahan mulai terdengar, semakin keras setiap detiknya. Dia melihat ke arah jendela, ada bayangan pucat menatapnya dengan mata kosong. Dia bergegas mencari ponselnya, mencoba menghubungi seseorang, tapi tak ada sinyal. Di pemakaman yang sunyi dan selalu diselimuti kesuraman malam, sebuah cerita mistis tak tampak namun sering terdengar oleh para penduduk desa. Para warga berbicara tentang suara cangkul yang menggema dari bawah tanah setiap malam. Kisah ini bermula ketika seorang tukang gali kubur bernama Pak Raji dimakamkan hidup-hidup oleh sekelompok orang jahat yang ingin menyembunyikan rahasia kejahatan mereka.
Saat itu, Pak Raji tidak memiliki cukup nafas untuk berteriak atau melawan. Ia dikubur dalam sebuah liang yang sempit, dengan hanya kegelapan yang menemaninya. Sejak malam itu, setiap kali bulan menampakkan wajahnya, sebuah suara gemeratak cangkul terdengar dari tempat makamnya. Suara itu bergema di seantero desa, membuat semua orang bergidik. Beberapa warga yang berani mencoba menggali kembali makam tempat Pak Raji dikubur, tetapi tidak menemukan apa-apa selain tanah dan tulang-tulang lama. Suatu malam, seorang pemuda bernama Jaka yang merasa penasaran dengan cerita mistis itu memutuskan untuk menyelidikinya lebih lanjut. Ia menunggu hingga malam semakin larut, lalu menyusup ke pemakaman. Dengan membawa lampu senter dan cangkul, ia mulai menggali makam Pak Raji. Saat cangkulnya menghunjam tanah, suara gemeratak semakin jelas, membuat Jaka merinding ketakutan. Namun, tekadnya sudah bulat. Ia terus menggali hingga akhirnya menemukan sebuah kotak kayu tua yang sebagian tergerus tanah. Di dalam kotak itu, ternyata terdapat benda-benda pribadi milik Pak Raji, termasuk cangkul tua yang berkarat. Jaka merasa bahwa suara tersebut adalah jeritan batin Pak Raji, dan tubuhnya yang dikubur bersama dendam yang sangat besar, tak bisa beristirahat dengan tenang. Ketika Jaka kembali ke desa dan bercerita kepada warga, pada malam berikutnya, suara cangkul berhenti menggema. Namun legenda mengenai tukang gali kubur yang bernapas di bawah tanah tetap menghantui desa itu, sebagai peringatan tentang bahaya menyimpan rahasia kelam. Malam itu, suasananya terasa lebih mencekam dari biasanya. Desi sedang mengunci pintu ketika suara azan maghrib terdengar berkumandang dari arah masjid. Desi ingat pesan neneknya, jangan pernah buka jendela setelah azan maghrib. Pesan itu selalu diulang-ulang sejak ia kecil. Namun malam ini, rasa penasaran menggugahnya. Apa sih yang sebenarnya terjadi kalau jendela dibuka? Rapat tirai di ruang tamu menambah suramnya suasana. Keheningan rumah hanya sesekali diganggu suara tikus yang berlari melintasi dapur rusak. Desi mulai merasa cemas, tapi dorongan untuk melanggar larangan nenek sangat kuat. Ia berjalan perlahan menuju jendela, hatinya berdebar kencang. Cahaya bulan menyorot masuk melalui celah-celah di dinding kayu. Belum sempat ia menyentuh gagang jendela, bunyi ketukan pelan terdengar. Desi terdiam. Ada yang mengetuk jendela, tepat ketika maghrib tiba. Ketukan itu bukan seperti ketuk biasa. Batinnya, suara seolah mengandung irama yang menggoda tetapi menakutkan. Suara itu menghilang sejenak, lalu muncul kembali, kali ini lebih keras. Buka, bisikan lembut entah dari mana menggema di telinganya. Desi menutup mata dan membekap telinga, berusaha menghalau suara aneh tersebut. Tapi suara ketukan terus berlanjut, semakin keras dan mengancam. Rumah sakit Saint Maria terkenal sebagai bangunan kuno yang sudah berdiri lebih dari seabad. Di tengah malam yang pekat, ketika hiruk-pikuk pasien dan dokter perihal siang telah menghilang, suasana lantai 3 menjadi berbeda. Lantai itu terkenal angker. Sejak ada laporan bahwa beberapa tahun lalu seorang pasien kehilangan nyawa secara misterius di sana, karyawan dan pasien menghindarinya. Namun, Bambang, seorang pegawai CCTV, tidak punya pilihan. Tugasnya mengharuskannya untuk memeriksa semua rekaman CCTV. Malam itu, ketika dia sedang memeriksa rekaman lantai 3, antisipasi berkembang menjadi ketakutan. Di layar,
ia melihat seorang suster bergoyang perlahan di koridor yang sepi. Gerakannya tampak aneh, seperti bukan manusia. Bambang merasa getaran ketakutan menjalar di tulang belulangnya. Dengan teliti, ia menjeda rekaman dan memperbesar gambar. Namun, sesaat kemudian, kotak pengontrol CCTV mengalami kerusakan. Sekilas sebelum sistem mati total, ia melihat suster itu bergerak mendekat ke arah kamera. Dengan nafas yang terengah, Bambang menelepon pimpinan untuk memberi laporan. Namun, sebelum ia berhasil berbicara, ia merasa atmosfer dingin seolah menyelimuti dirinya. Suara lembut bergema dari belakangnya, "Mengapa engkau melihatku?" Tanpa berpikir panjang, Bambang berbalik dan berlari keluar dari ruangan. Di lorong, ia berpapasan dengan rekan kerjanya, Nur. "Ada apa, Bang?" tanya Nur penasaran. Bambang, masih terkejut, hanya menggelengkan kepala dan berkata, "Jangan pernah pergi ke lantai 3 lagi." Malam berlalu tanpa insiden lebih lanjut, namun ketakutan Bambang tetap menghantuinya. Besoknya, rekaman CCTV lama termasuk yang rusak itu diperiksa oleh tim teknisi. Anehnya, rekaman dari malam itu menunjukkan koridor yang kosong, tidak ada suster. Cerita suster bergoyang di lantai 3 segera menyebar ke seluruh rumah sakit. Bambang kini lebih memilih posisi lain di lantai terendah.